Vinaka ni mbola na viakany nisy mety kumaina sing vinaka ni koa sa ucungana ve mamani tini en ngona mai viti kani marau ni lewi kemuni ni vaka na mate tiku mai en vitala no ni kua nirtona siama tiku mikina na wini wai ni marama kartu taka tiku en valnimbula lewe lo toka marotaki ni rto maramoso so keve ya kani marau ni rto sulitu na nondo to ngona menda mai vitala no en sikni ko na ulu tanga tikunga ni tikumbula-mbula be kedra mara antondono me avaidhuri na vital nongo na vula imbalolo leilai ngai levu na nongo oso-oso na buku ni kena vital no tek baka levu na vula imbalolo leilai na green card se na visa ni dhuru vanua mai Amerika levu sarakina nongo vulangi kau sama na numa mesa na vital no tek matanga na ulu tanga ni dhuru vanua mai ke Amerika me ngai digi tek tal dono ngone muri mena kami vaidhuri kina vital no membeleta na nonda bula na marama. Saga menindik teki na bula inunggalilai. Na bula dono makatikungo kau maru taksar ken balebu. Di saat tek butik mena bitalo no ni tikum bula beir na turanga. Itu tek bula kino Dr. Craig Kurnawai, Dr. Suli Bunimbola, Dr. Salva Kamarawai, watike Master Kali Bunindilo. Utia sangga menir to suriti mai orona na winuai Dr. Nani Sikiti abat ki Dr. Tema Rasuki Windaste samai romi vitalo na ulutan ko sangga menir suriti tala rona marama sangga ni tol na marama o Seramasi o Petin bateki Maria nono to metal nota kana bula elak duru mirto ngonor to atu matikin na mate ni kansa ni sudu lak matikin na mbo na nonto katuni ngoni sen endometriosis sangga ngol mikin na ngonele ni boy nangele lewu o Maria nono may iba madal tako ko na kena kune na lomani ngabo ko boka indona tiuma kona tiumango ngai bakame taro bati na nona bakulubeni tale na maramango ngai bakamadal tako kwena ni robitala no ni oche tin ka dia nambaki sagai sudu tala koroningon sadar boleh butuna nona ulum batuai ngai sangwala ngani sudu na koroningon sagai sudu tala ngone katulingoni Oya non sagai me luri bakabunuai Amerika sagai soli bando na wani mate sagai bakalele takana bude ni tiuma ko tiko uluna sagai bakarara takatalinga no bakulubini totokan tina na non tambi bakarongoda na non ritala no o ira na turanga na maramara loma stoli mera mitalo no na nungui bata-bata bata na nungui bata-bata italo no ni non tabi bulini dake na non tabi wase na vikai wase intua na le buketa lintu eh ya saranga na ustu ni nunggu bata-bata kena nunggu ndu suri tirme bale na kanta merang wale ma iya enta kalonga tani sigini kuwa ni senga ni ndua senga ni rua tolu saranga na marama bunuai erto satu bakarau tunggo merto na may bitala noa kabe wasi na sigini kuwa iya orang talinga ni ndua tali chuna kena tu kaba endua na nasi ngole sarmai New Zealandi karena main tambe talenga ena vital nongo sangka itu na vital noa totoka momona endorini kainda kalungata ena singa bina kani kwa nirto tuna non roti tai baka matu bale iarto main tambe ena kenda mali endono ko kerker wekem ni kenda tambe tingoni kwa ni wasea ni na video ko na lebo nga ni video wase na kan binaka meron rasema mana wakanda iya dotal mo kerker nangono sa wasekina onge kerebe ir na barong tuk mai mera taro mai ke baka sona taro taro membaleta sona mate beka to bucu beka ndona kamu se do saranga na mate to bi kemuniti ko na ngol saranga ango ko saranga do ko dorto na beka to melo angona saranga angona i bosa mai taro mai gona kena ngona kau maro taksar kena baga lebu nirto meile wena tiko na vital na nikwa narto na nonto to maramu buni wai
kinanonda to turanga nasia mebakana nanomuni ndo kilabi kimni nanto mureti kinanongo ibata-bata and then ronga tamata ko indona ser mebakani to marama turanga talanga to matataka mainan dindo ya sana au sana no memena langa mandangana bonondo moni me umani kenda pata kede ena sigwe na kadiko na bulota bunga o sema tikumikini bikini na tikumi biti bikenda na tikui balangi ngona sere bote bikenda keda sara imbola nimbola benaka. Toko makaoti na sero ya na marotaka ni langa titiko ya na sere na bonondo moni kau marotaka ni rani tika buraki na nanonda betala noa na singi benaka ni kongosa boti ko tin kalimna miniti betin kandua na matakale ni waruai mai viti o klani sambong lew sartiko mai rope lew talangora sia matar chunga mai dombule benaka mai ngilandi dombule benaka talanga mai chamani benaka vale bona sia matiko mai en sigo benaka ni ko bikim to mini Sulandi mi Australia kikim to talanga mina toka lo elom to bule benaka na sem chuk mi Dubai bakatal nga kini bi kim do may Japan benaka vale bona to bak murit ko may nanonda program ni betala no en sigo benaka ni ko me baka awasapa matal takot ko niya erto na sem tikum bingon na buniwai nonda buniwai na marama bakarto sem tikum may viti ya orongo talanga ni sa tikum talanga ko don nasi nanda nasi ka ngole sarti ko menisilandi iya dana sila man ko nangon merto na baka bulan manda weekend ka sar sa ati ko sar ngango Dr. Vasitiavati Dr. Temara Soki Windas Dr. Nancy Sikiti kay Simeone
tang da kimbau. Dan na bakang bulan mandi liwit Dr. Basitia, me bakang bulan mandi may weekend. Binaka. Ien sambul binaka. So tengah di gitu berta kumai mata kelele ni kuah. Na tango bastia tal toksis panrati yang maramani oni lau. Au taka chiku ba bunuai ena walimbule lewe lo toka ena tamana ni marama. Ni kuah au então na kabinaka na mata ni kuah to me na mai biwa seitiko ena kamba leta na bula ni marama. Gue itu na ulu tanga raramba abombota libi kemni ni warong tikumai ena lim na taro ni na beta ronga me tukun tu waon me to be specific rata lain ni specific nom ni taro itu onaran ni somen bikem ni sa Malo, Dr. Va, pinaka vale usar. Nakamaramataw. Nadagna o tema temelesi sento brasoki o marami kinimbao talabina au was talangai bono balabu dalitoni mai lao. Au maru saru tau ni ko ndigena simi ko me kito ndande sini batalkana ni to tiko babe okani kito tiko talanga ba bitoko ni ana nito lakalako mai na nito me maro takanano na sinsude ni ta kena nito na ke anto tanga me takana sinsude ni na libe kero mato iya no kenda na buli bata mai dona kana no do bela mai takana ta ka bela mai takana na biokani kito sama katunga kito sa family iyo sana bon kito sa alam wat kene mai kito sa mentambi bata kito maro tak sarvali ni sul nanguna na matakani ko me kito ndande me kito biwase kito wase talanga na bula na takakani nito takakani bengara bibera na mara so na taro ela ko mai satu na peno to satu baro me kito sunitaro o sa tanga ni ko na singa baro wai kito sa ni bisul ba kito kila me kito busati leve tiko na wasoso iyo kito kira na nung bisa tinawarong tiko mai iyo sama talo sa mi kito dami na matakini ko ba nung nakatalang tabi sa mga nung mi kito dami kito ibase naka Na nandu nakavale usar tau. Simi. Isaliu pulu na kanaita ngal simi teng na kimbau au ngani nukulua ngau lo biti au vaso tarku di dewau. Bengara biti ko pakan nasi and tambalan ni mental health and balimbula mai Nelson and on top of the South Island mai Aotearoa. Awak ni bina kan mai di sugar tono ko itoka ni ko mo intambi na tenang ko and BBC and bukan ni bulan ni marama sa women's health au kabir to that's totally different from what I do as a mental health nurse. Your to grade morto tamban ni mental health na buku ni kem kara to bi mate ser diagnostic and dona mate ba marama na tamna nito itabi na mental health and buku ni non wakarsama na stress, depression that can come with whatever they're going through. Pinaka valeu marutak nunggu tiga mata ni ko pinaka na ita. So nakavale usar nita maraw ni osya matal ngamay ni ko. Yo, yan rabinaka biti, yan rabinaka na bikim nila tumay na biasa mura-mura. Narango nga nani na nisisikiti, amuni way talaga ni marama, talaga chuko na Lautoka Hospital, obing garab chuko na tambanan ni cancer ni marama. Nawali na platform ko na may bibisag talaga na mataka ni kuwa. Looking forward to the discussion this morning actually. Malo. Sebenarnya nakavale usar kema mi marau kema matalau me bakana kawa tukuni tigoliu ya ni siang wala nga ni dua siang ni rua sali tol sar no buni wai tangga dur tal melo mo turangan ita me mai seni kau tu di vital no ni
Totoka, vinakavale besar. Iya, tonateka momanta be Dr. Wasitia, mevakani oniasimbere siangole mai na nungu vitano liu, bikim ni na warong tiku mai sa interview wo to Dr. Nani o Dr. Tema, mengol nga bi Dr. Gati, atik momanta bata na numu sesanga molaki bunuai. Kero ni pamatartak matanga mai pakalek-lek na numu buli, kaya nung musaling ding mongolian na Fiji School of Medicine. Naka, oyong onion ilaw talinga, pero biwa kacunga bat kita tenan. Oyo au buli mai Bunda District School, kelas Indo kena kelas tolu, o tia on tia sarani nanti aput school, kena kelas iba, bar kena nunggu kuliah na primary school atau sara kelas walu, o tia lanti sarani Sri Vivekananda High School. Ketika mai Sri Vivekananda High School, wale form na kani scholarship chiku na kani engineering, chiku tala na kani bunuai. Rawata rua kani civil engineering kani bunuai. Yana embaki ana tinggal di Sobul Kabitu, amanito matilip chuki na nungu tua tamay tinago. Abakawi nislandi may dapat tubandende suba. Iyo, kwe sarga kwe bakamia baunggetan nungu bia bunuai ni wasare dan yasa dabo tabi matutoko nungu tua. Kusaraya ko ding kina hawara tururo na na sponsorship sa tarong yaw na nungu talelay o anarechali yati ko na kani PSC na kani scholarship o sa kayo sa nagulwe nga bet sa batu chikutua. So that's how I became a doctor. Sa totoo, vinakavale besar na mo wasema ya, viva kung getindi na klanir na warong chukuma so na ngoni ni kuwa, na batatar chuma ko vinakata mo bunuai. Na vital no sarga ni kuwa, na viva kung geti mera rede menangoni, mera kahisa dongan na marama, bakate ke unga. Kung dami chukumingo, bunuai talanga, na sulibir na yalo, talanga ron bunuai. Vinakavale besar, malo bakale besar na mo wasema ya, tunangon sara biturangan ita, simi, nanong mending-ding mongole na tambani ni nasi ro ni wasya mo nga may ang dotal na kawan niya bila ka kasi na ngasi nga sa anong mending-ding ti Bina kanita, I was buli may saibong na korma na nukula may ra. Bengara between tamago na tamban ni agriculture. Kalasindo may saibo, kalasiwalu. Ndawa ni Nakuban High School, yung wala kay Raki-Raki. Na form tol kina lima. May form 1 ay subay na Nambua Secondary School, ko Chungori Mid Road. May Nambua sama ni ngol sa ray tamabuan kurbuli nasi. And then baki Ronon Dolu Katolu kina Ronon Dolu Kawono. Tori wala Ronon Dolu Kawono. Bingare bali lay biti and tambani mental health na St. Giles Hospital. Maniwali le buka le bingara bina no sana lo may biti. Mani sa raingaw no bina no ano le bingara talgakin. May ndo na baki CWM and Ronon Dolu Katini berenyo dimbiyo yan ni mo ngale na tuku kamule bingara kina. Lima na baki mana tukuka Ronon Dolu tin kalima sa to sa may ngole i Otautahi Christchurch. May tikukin may wala na baki gosa to kita Ray Nelson and top of the South Island buno gubian nasi balat beto to bat kira kat kuno buno bastia balat to nanto bekara bibir na tumbunda na tangkasi na kai biti kentangan na biokai ni kentangan na ngwan ni kentangan bekara bir na tumbu se be na tutu sembung batay biti sang na resto me baka mabalang ya. So no nonton yang kira nga ba ya ko bau getiaw beo ngole mole bulinasi membalat na ya ni bingkarabi. It's the passion that I have that push me to this profession. Vinakavale Ya besar. pero man ko sa ni regret ta kada nunggu dingin-dingin. Ang talita ka balo na nunggu takabaka kina nunggu bingkarabi.
Sa kutoka vinaka. Che possibile ne olla con andona tambana ni membeleta na vakasama ndarida na ngono na mental health na buru-buru todo ko se tarike te tu nang inochiki na COVID sember na COVID baka ndo tu na tambani mbula siang so chininda ndo re tumbe ka bimbi ni oti na COVID-19 sa bola ka ni vivo no kada na oriki na tukina na na ulutang membeleta na vakasama indon be kanita. Pinakabalik sara na nomu viwasay may turangan ita Simeone. Ya bikim ni na warong ti kumay kaya bakit ko sa nomu ni taro may ato sanda bitunggo na turang maramo bunuway Dr. Basiti Dati, Dr. Temrasto Windas, Dr. Nani Sisikiti kay turangan ita Simeone tangga kimbawe. Ya onong wala matanggo be Dr. Tema. May baka ni kami Dr. Temo ni ngol chumi balangi baka tiki turangan ita simi natamada na numuray ni already chiko ni numungal chumi biti o may vivo kay tiko na nang garabi na maram already tiko so na itamba na numungal may na bisele sa ni somi natabay baong giti kami ni tao muni may vivo kay berto na leonitimi erto tiko na luto hospital. Nakita. Abangota ni okay andai biti. Kaya sa chikun jana ngono ko keto sa bolak sar chikun yani na rinkarra be taka chikun me balai. Me patuto batata kendo to bat kero na boni matintu na Pasifika. So mitanga berto na Pasifika sember sana na balimbula me ada mitanga na understand. Yo, ni basa tini basa ko babon ba na. Yo na nungko pai kito abital no tako kito na lito ko basikina ni. Me balata na keyhole surgery o se bang baltak sara me non tol tanga me na uchine darbital no. Yo au bambauta na nisale se ani baka ka ruani lesu ani me lotoka. Kito na ni torai edon ka na bebu ki sara balebu be na vinkara biber na marame ke na kiana barotaki na minimally invasive surgery. Kongo wabibita iti ko na camera se na camera may lobi na lomini katini ngoni me na ngusi ni katini ngoni esa ngani abantaki kina na bisele na lomini keti na tana na hysteroscope babala ini apertania yo kongo no kutau au bambo te kebuka esa na lakmantanga me na hysteroscopy me bantaki wabo ke bena bolelele ribiti may lo toka CWM lampasa en dona be bukelebu en akota mai mera kakoni metaro vanira lebi selelele boera na maram na koera metanga ni tu ko sana tubula lain na lomeni katinungoni tanto babu na dele na rae na dana na poli se sona tikina na fibroid na lomeni katinungoni ko se sona ngona mera do lebu ngana non ran Matala na tapala se na tabe bakabuna. Ya kem kaya banta kina ilo mele bi ni lelo rebe na camera endo na totolo ni kia na sulima ina taba na buni mate. Na wala sa lori kina buni mate. Sa ratala nga ni suli kina na kia na iwali yo na bekara bini kia na sele na ngona ya. Beba kene endo na kene baritaki kem kasa ando na poli pe tumbu tiko se endo na tumbu e tumbu sin kensa. Ya kenda na tumbu sa tiko lamini katinguan ni sa ilo bisa lo rebe na ilo sa rasa nga ni kaulebi sa kwa saranga sa taro banandra sa sini ken ban bal kenda bakasa mata ni do sa la ku le dur balimbula ke o dur balimbula do na bongi se ro na bongi no kenda nda baksam takilo to ka so la sar mai ba laki ya sa tabua la ko mai ra mi mode na bongi ni simbar le rasele Watina sele, ela na veto se bana singa bongi balibula basanga suka. Yo, ken dua sa tiko balibula ken da sini so meti ko na mebe na nanda tanga na kai so meti ko na nanda duru Enda baka samtaka na laba ni matin tu ban tiko mera tiko balibula o era na maramago don bongi. Ayo sini kila na bi kai ke, ya langa ni ba dindi tak ba ya batu taka na sa ni dur me balai. Dona bongi me balai ana be rono do to kana do Australian e ana dur bal nga se nga ni so mikina na ya ni dula
sena kenula na wan mate sin include kina no musele ken bale ke kanto mesele sana be lima be no dolo yo so ana kila ke kala so be mera private ke ba kamera dolo na super private na limni la ba so ma mera private ya yo ke ba ka mena kau mai na matagali bisele banko me banta ki me lobinga era la ko ngame ne sele bisele era lobinga kau lebinga era suka batanga ne singa ya en dona muslim ni labo me banta kana matintu rani banta kita lebe na do tanar tambal limbuna ni bebu kikina be kana maram iyo ko na ni turai kita barambota jam kasa na didi bina kai ke biti te bu melo toka sa tingo na nartombo sile melo toka sara ngani ko tikento daki iya na ke na nito plenty come na tirbu melo toka melo vesti deble mlambasa me sa rombo di biti to dako yo na nito rai mi malang esenga ni mikitola nga me mikito bisela mikitola kito binakat saranga me bablit saranga o irango era nan daw ni biseli me kau ngami na equipment merto sa me tora merto sa taka na ordinary na trip ko kito sa arit saranga o era natural nga ira yo sa tor saranga sa ya sabo nga na kena equipment me kumai misa tibata ken kenela Iyo. Obe taronga do na taro ya, membeleta na kira komen na misin ni bilobi na taro ya toring telenga nanguna niya interview kina pati ki Dr. Nani reni semi tarbeki no Dr. Vae Dati na na muna rendre kina na matintu me kota mai so na matagali misin ni bang. Okay, dua na to na minimal invasive surgery ko mamatal tek chungo tema kito may loto kamantanga kito sinto ka na runon dolu tingkarua yan yan dola ko may kina orto na Friends of Fiji to may bablit kito kaya to sa bauta ka patoka ya na nakamoni na numa na minimal invasive surgery maka nganin do e buli da bo na procedures do na takabo it takes time do ya karua nangona in 2011 and 12 eliptal chunga na kisi kwarangandre pa merasel kaya baka kikito sa set to na minimal invasive surgery sa minimal invasive surgery banga nangona ya kito nangona we were just doing open surgeries okay status chico na minimal invasive surgery betani kito se buli chico it took time indo matanga na biselelay na tubal ligation ito nanguna ya pa na kisi do na singa ya nangun se buli chikin se berpe para binaka ya berto tema lesi pa na kisi ya do benga naua ya sa torbinaka ya talako tiko ni beletanga ni leutal na kisi lele buko ke kona kisi na emergency sa kisi ni cancer na kisi ni mati budi ni katu ni ngoni se fibroid kito sando open surgeries ya lako chumai beletal nga na live ni na space may lotoka nanguna ya ando rochunga na vale na room ni besel se theaters and na room go it's shared between other specialties yes so nangona ya at that time minimal invasive surgery was not a priority nangona kito sa ngoni sa sabi na kinikin sa nandi na S-Pen S-Pen hindi na nilewe swero wero kostaka o abombo ta ndono na boski no biman you're using $10 million a month but in reality that's the cost of healthcare kaya kanda na numutsi ko na nabalimbul mayo na ilaw sa nabalimbul ko ito ko yung aloa yung dala ko ni free no somebody's paying that's a real cost of healthcare na kaya binakino S-Pen ni kito sa ditibang ko na PPP triple P public private partnership kito sa reda one of the aims of S-Pen is to try and nabing karabi eva kay biti me totobat kaya nakakoy
may balay, kala na medical excellence. So one thing is laparoscopy service, na minimally invasive surgeries. It does cost money, the instruments, So it's you gonna plan, there are future plans. Nikito nang Andreva, inanto na singa, you'll kito na ranita ka na matanggal ba selvango. Right now it's not a priority, but the plan is in place. Tau, kenda menda bakasa menda chuma kaya no bastia na motomana nga menda bakasa mtaka. Na introduce taki na vaka go. Esanga ni machine wala nga. Baleta na machine, gaichu na kia na maintenance. Iyo. Patene na camera, echu na kia na maintenance. Na yaya, echu na kia na maintenance. Kita tu menda na ngonongo, kita struggle chuma menda na city. Sono ngona senga tu na city ni balimbula. Iyo. Basic. Kung ano kaya pamdartati ko bastia na priority sana pasach ko na balimbulile bo yan jina ko na bulin marama dahil na global picture le tanchi na narudi priorities sini sa ulilay sa ulib to iya so mga nanumnitarang baleta na kinisaw doon naman nga natawa kung natawa may project na kinakabi doon ang ronodol but kena basic set and be ronodolo limonodolo bato kaya iyo kaya kanta ba makita na kena cost kede eleli sarmay na banta kini labo may na open surgery may nakago kaya kaya maintain ta kaya iyo sa ito ka na tumutumi ni ministry Din. Right. Totoo kasarang batinal. Lako bat sarang na taro nga be Dr. Bastia. Nangon karo bitalong kini ki Dr. Skiti baleton na lako tiku ni mara merli lore mi balangi. Na taro sora taro chung me bira na barong tiku. Na dabe dalak kini balangi me na ken sanginga me komen na be misi di bango chuk ngai biti. Merabi ngarabi nga ebiti me dakanga na bisele kena be ngarabi ebiti. Me na dalak tiku balangi ni suliw na leki be ngarabi kya Ya, totoo, marta ka ni nananasalita ro Dr. Bastia, kaya nabeka tukul talaga Dr. Sikiti, ni sa chiko ni tutu ni matintu marta ka ni sa tiko na ba kasambaya, na raybaya, mena zaka talaga na nonta banway biti. Doon na maramang ko, babi ni binakatiko may bikim ni Dr. Bastia, tiko na ko niya Vaisele mo and ebal nimbul ka lolom sa tung bikim ni kapag kami di binakatik may ang manggos sa dilingam mo ni o Mrs. Bolay Taman. Totoo ko ako. Binakapakali mo hena sa apante tayo kinanong mo ni baka binakabuan na marama punuway. Binakapakali sa bikim ni na siya matikumay. Totoo ko na naman ni Biwastay. Nataro sa mo tulangan na ita. Nindami ito kong go. Kau maruta ni baka to kan re dito lang ni maur na kan re ni salite dito kan Islandi turangan ita okay lah ni viti ni do chunga na to balimbulan ni baka sama na St. Giles Hospital okay lah ni do na dorobo nakabo ko do na baka na fund run si Riri me fundraise me boli na non ra intavo overto na duruti ko balimbulay okay lang sa kapon na bondi na lubay kasi ni buli Vitalina kasi bulto ko international ito tokan sin internet so nangone non ra nanuman na balimbula karana kami so nakabaya me bibuka ni St. Giles na tamo ni nanuma turangan ita nindo chuka na balimbul ni bakasam ito tulong na kamilim Minakan ita iyo mambo tani dondon mena expenta kasi mena toso no dengan rabia au mambo tara ngono se tikinay St. Giles ninti na se o St. Giles na palimbulan ni matini mona ererta pano ke do biti but ke au mambo tara was pasifika talanga au mambo tala na ngono gombe ke sa centralized decentralized na service so palimbulan lele bakai lo toko lambas so CWM mambo sa chicken dona ward dan na stress ward iya ko relate chicken back ko sensor ni bimbi na mati tiku beira
Kaya kami kay bimbir na kibako may St. Giles iya iyo bambo ton yu compare tak batikin na bingkar may bala ni dare ni na tamban ni bulay na masela matin tu invest value bu na kaya batite na bingkar binggo na kani mental health ranin do na city bil sa bulto na kaya balimbula yang balatangan na kani mental health iya memang kani barta cuma kaya minggo ni nindo tambannya sensu nindo tali bibali buat Santa concentrate nga na napakagawa na kani marama na men's health na cardiovascular na tapos Italia. And sinili mo na panana mo siya na kaya na tali na mental health. Ya kaya na panua dundo me na tali baliw baleta na tapakasa marubrosa nga ya tau may kinabikato do na mastermind tak ni nonton bulan. Inasa. Kaya kaya tu baki bata ti ko sini lepkin na makana investment na kaya raga rabin na tamata na bayang gaya na makasama and sa ni tawag ko ti ko ng bulan. Makana kaya bos there's no health without mental health. Wow, amen. Totoo ka makauti. Wami ni binakin na bali bu turang na itambal at ni nung kabulit ko na university ni Deva na vida sa bulan bagsawit. Awali na kamkin doon ng research project na St. Giles. Kaure mo na kin ni do na mabamok talay ni mo. Baka sinibisaw ko na facilities So, on doon ka nung binakata may babi nakataki. Dareta lang nga nito sa hapos chuk may na maraman na si Buniway may St. Giles. Ni sa lebuti ko na wili-wili ni radurti ko yan. Ebo si bir na non de tambangoni. Na non rasate ko bukan niti ko na wani mati ni biba ko mati ni taki kasali ba tarana non rangka ko bokay. Kena non rapa kasama. Maru tak serang ano minta may di kuwa. Rani total nangon ano kasulit si kemuni. May kaintuangan ng rubital no may balatan na mental health but kina St. Giles so lima kasama kin as to how we can improve it because they also deserve attention and they deserve the best. Totoo, binakabali besar turangan na ita na mo may dami pa tatukir to na bunuay and sigani ko ya to na ngwalenin ko na bukutal nga ni tuba kini bakasama membalitir na marama na dari kambak na stress na buku ni mate to wirti na mati ni sudu na mati ni katiningone ke nabika taleso muma ni kima mina marama gele mo nangono kima mina marama kim sing total no taka so nakabaya kimi buni takatunga dan dorong matongo ni so maram gay lo ringama ni sa kadambote na sudunra orang ka ang donong gunne ya batal nga baya buni takatiko musar nga biya ni tangay bakasam taka siya tamo na buni ra buni takakin ni nambo na nga nanguna nakarambotikin Dokta Bastia nanumuni rai ni marama buniway may biti siya tamo ka na buni baka buni birso na nonta marama mera siya gusto tinirando mera lakumay mera mikir bimuk Okay, ni lemo na tu na dindi ni Rai, menanom ni ben kare bak buni wayo ni sare na ka sa kisimimbi. Pinaka marami yan. O yun ang gura lebu na manduay the shame. Lebu ko kay baka dobe ka nambo ko sa to kisuduna. Lebu eranduli garata lisona na iwali Dalam beka au sini kaya edana we babiti sorale un we babiti retale batal na bing garai bitale so ni sa sing ni dona kena be buke sangai last resort sangai do vivi mai balimbula oyo nunggu ker juga na mata ni kuwa bagangan satu mati saklan satu mati talaku yan na kena pun we balimbula ya karua yo nung gurai leutel nga on dumbil tatala na weka kila ni sando satu bimate instead of helping talak dali kaskara bretal chubangon da bosike dali unangon ko sarangaya saga indo babu na me bakuai ko kinoto bimate
Meta kalau mai, kalau aku mai balimbula. Bisa. Pero and the third one is goyo nukura na rere, the fear. The fear of the hospital, the fear of looking at the nurses and the doctors coming. Baleta beka nirna mai tukuna, oh iko tobi matingo. Tomati kaka, yana kami nda kila chiko, yana binaka minda kila the status, our status. Ele pequeno ni sa mga sa binaka minta sa ako ni kila tu. Dali round itu nga. Ngona sa randa sa bola ni da Vicky na tagay dito may balimbula. Basta tinusabas ko paparanta, dali ka. Sama ka wala sa rangaya. Basta kay sarangkin. Tapos ang baby mo sarangkin. Oyo talaga, oyo ando bingkareb tu may nasa nombua. Dikito ulim na ngona kay mamdo outreach Yo, nakorong ko kanang telepati ko yani. Yan tayo ya then na Korea. Yung nangor kan do biray, tsaka dalita ka Pepsi ber na marama. Yan do ya yani, ko sarangan na age group. Ko do binakatamen do redira. Ber pakara do sing pambimbita ka tu na their health. Rala ko tete, rala ko waitui. Men dali sa sang care se menra. Yan nakamra no muchiko. Kaya kasalang nga na yan. Everything fails, Chanda santo yung dalib na ngunit tulak yan. Santo yung gilipeps, which nga bir na biningwane for 65, 70. Who don't really need it per se, Yeah. Kaya nga yan, nung kulay, Sabi na, kami nakabalib sa Bunoy Basti, sa wasak kami bakit doon. So nga kaya basaro yung tundon pasi. Pero kayo so, era matagal bital na ba? Bital na rule, Dira saragan, dira todo ko. Marta ka naman tukod niya, Iyo. Narere, baka nabital na ala ko kay Dr. Tema kay Dr. Sikiti. Kaya na nanondan do baka samtakan ni siya nangwan na lang do baka samtakan. Ni ndo tangi banggo, Hey, nalu, ona dula. Salam mo baru bunuan. Baka me enda erto ndo baka ngetektal na nasin na bunuan, maybe marere. Nata mo ko rin ka, Dr. Tem. Yan din sa ray binuay tali si balito kaya dag susunga may kan sa baka minta ko to minta bo bulay balbulan. Kito minta nito matabubal. Ko sa lang chumene na lang ni singsu kaya to marang chumene kaya na satu ni bela. Atin talaga may ito di sa nile peps niya kaya. Tapi breast screen. Iya, baka meron na baka tuna lang balibula. Baka minta kaya sa na balibula sa kaya sa do tuwilo na balibula balimate. Iya, tapi ko na balimate. Iya. Sa minalo ni dentro na balibula sa ko mate-mate. Iya. Baka ya mo kuyada. Na o bewasi kuyada na nito na level kaya breast cancer. Iya. Marami tao na se tabi matimikin sa tumikin na buzi. Se kay makachig may lako balibula. Iyo, o sa ando rer waktu na balibula. Rer baka na sel. Baleta, namarraiti ko baka men do lako lisel asalak sa nga bisalimat. Iyo. Yo, singkila na sel na bula. Kaya katu na buzi. Nakalak ni kau na buzi ni se kalalay. Hindi na sa nakakabestia. Se kalalay se rara na kena sele. Totolo na kena recover. Rara na talanga. Lele na kena recover si mur, Mabibing ko na tatambano biniway nani. Ni sala ko na na matibudi. Sembera ni kian sa na kami kulib na matibudi. Yan ang sa kian di samber. Iya. Ako nga na kena no dodor bakit na lang balimbula ko nga do. Mesa bisaw man tanan na right. May bisaw na nanda. Basta to sa pasir wa na nanda attitude. Iya. Dapat ni sa metatalera raw. Ni sala ko nga may natugon sambe to mate. Telah korto may bali. Kaya karto sando girani. Ang do gir may bali. Dito may balang. O din daw chiko. Dobi ka sarabat toli balimbula. Italia do awa tu ker walu ne awa se chine awa modolo renga. Ya marami tinago ni awa tu me na awa blem do sito na singa, do to na singa. Wala tu meloray
na wawa nga meda beneri di kontara kuni wai sindona nasi. Iya, sadon sangke laku balik. Sa totoo ko sarang marambun ay tema. Utalita ka na kaunito ko ng Roberto na weka mundo may bunimbaw. Isember na mundo tor na lolo ni singsu, mundo sala ko limbula. Kalau tahu bikin na cika saling talaga mo to may kata bikin na mo si. Sa peps niya kaya ba tua. Tira saranga Pepsi me kede. Sabita ko na wala sa naman tao. Utalita ka saranga. Ando siya talchuk nga. Nanong interview ili may pang balitir to na ando nang uner to na maramayan din akong bawe. Ando nang uner ka na school anniversary. Sembera ni Ramarutak na anniversary. Arto sala kay na marambu ni may buliot sa tutupuna. Sembera nang unchi memogram kede. Pepsi me kede. Kila na nung maramayan doon ka. Yes, Dito sa idea. Yeah, that's a good idea. This is two Yes, things na naman mo. Sa kwasar to nga, you need the numbers, you need the people, they're right there. Dapat naman na nilumig ka, Dr. Bastien, na naman kasambi na kaya, kay Dr. Skitty. Nakto isi suka sindar na tuloy yun na nakakaroon ng peps maker na mammogram. Yeah, that's a good idea. Yo no gurai. Iyo. Kila kenda minta kuni wara kasar mendo na bigi mendo na songole baya men na gele peps mia. Na peps mia na mammograms na itu ngangkor na health center or na balimbula o kep ka ola may nanti ki suba bita bata na health center siya na balimbula pa sta kamay. That you can access. Eleb weekend wara kasar do na Event. an event to happen Dasana ngay lako Ayon ko na kaya kanta pa tutu pati kikenta kenta na kau ite okay but kira na kanta na India Iyo. if kenta na ite okay we've got a very poor health seeking behavior and sa wala sarto nga nivi sa ngay kanta ni balimbula or na nonta or na wekanda damanta nga na musni ululaylay sendo na ba musni batilaylay balimbula Right? Okay, tasenga. Ni samo lang sa tunga ni Rasoli Merasoli na rengu-rengu. Tas agay di kayo ni Balimbula. Ano, yan, nakwakachi ko na bunway tema. Our attitude needs to change and how we see health, Yan, sarang our attitude needs to change. Sanjay na saranga. Nanong talaga turangan ita in terms of mental health, there's a lot of stigma associated with mental health. Magaindo meloray ni sa tombal chukba St. Charles. Kung lingkon sa chuk na social media, sala ko na vitamba, ladapsot sa kuno ko yawa ko tumin St. Charles, mendole ko tumin na nawani matemika. Baka mekanibi walito na tapos mo rin natikin na turangan ita doon may visa no the right wakat ko niya attitude needs to change no the liluray for mental health turangan ita. Yeah, guna ganita okay, St. Charles dito tumatanga kay total na balimbulu bakay loto ako sa CCW. Yung kaya nga na ray one week kaya dito okay. Kendo sa lak chiki St. Charles accessing the service there sa tugun chiko o ko sa liya. Kila? And in our community bakay bit di ba no lelay. Satu sarana tugunyo ko yung kagol satu ba ni ko chiko may St. Giles. Talak nigit ko nga na St. Giles tamat sa laki nga nagliya. Iya. Iya meron makasamta kan di ba no ya bono di garavi. Era garavi kina ko era balang kay nonra sera mati ni baka sama meramika Iya. Ko e beto to batang ken don mati taleng go bakal tumunin rase mati ni suka era mati ni baka sama. Iya, kena kita au be wasa talangan no go be garavi to Menisilandi. Au be garavi talangan tambah ni Pasifika. Na Nelson Pasifika. Kito be garavi tabe kindo be nang wani Pasifika matu bale. Era la kemudian di Novanoya Nelson. Kita provide takan la nursing service but kena sola cultural safe practices me gara-gara bikin orang nonda baka rangan UBT se rangan tonga samo. In relation to women's health, bila nanago client era tadi karang kali diagnose kina breast cancer
na cervical cancer. Nila diagnosis agad lang may referral may napalimbula kibikito Mikito na follow up the kira in a community. Maka mikito provide extra services. Gue ya teman-teman non rakau non appointment. Saya rakau merlei chemo. We take them, we drop them, we pick them up. With mental health, ni sarang diagnose bango na stress ekuto may na diagnosis. Na bili dia kini bakasa mamimbir na kaya bakarabalu bendi. Na bakasa na bakasa tak tu na nagarabi na ngoni na kararay na balik na chemotherapy. Patakin na kaya makaradaka-daka sa na siya nitakadak balut sa sonong sa siya nadaka-daka siya na besomi. Ya no puna kita uzur may kina na bunubeng kina maka mer support taki bangkaray son na aid se son na Facebook kini matin tu mer buki kina nawe kanda kora walengay sera diagnose ta kina mati bona cancer. Kita witang lo kina New Zealand Cancer Society limunongon na Facebook yung kana sumino na rent na every week. Siya na soli ni voucher. May Facebook na bulikakan na marapakanikin na bupayon. Yung obreda ni weekend to nangon ito kay even overseas kung kachukut pasti the attitude of seeking health it's still the same. Aman sendiri itu kebalang sa toro na kina pinggara bi. Yang nonda laku mentally bangarasi mentally laku bolimbula se toto watu nak saja akibat kena cip bek ngai viti aura nikaya senda warak sosa warak sarme dimbi na mati sarge laku bolimbula. Iya, saya cakap pada ulu tangaya turangan ita, what can be done to change that? Iya. Yung nabulubing karon kita sa ganito pambibigyan rangon ni Vito sa tunira kan salah mago ni silandi na health service sa der sarmai para bunang tumay kinilyo kira karoba makal takbir na kira duin na health service makal kende viti na tumat talak na health center sen talak na outpatient department and rival bulilyo ko walangi ni silandi you have to have a private doctor a GP that you go to you can't ada sindrom na tumat nga walak rival bulilyo bato to na baskay kulis ma mo lagi nga na GP kaya manimbimbi na mato GP sa nagani fatiki ko balibu matai ko ay lebun na aron ka lebi kan naman ito kin lakan pa bala ni kada meta tanto tu ni bera ni bangkaran to namun ni bunyuai moni register kin na ngoni to mati sin ngoni ben kat kina medical sticker boni na red namun ni bunyuai sinro ni tunga ola ko balibu ko ay lebun na ngoni biti sa ngoni was specific arto mati ngar laku in emergency ko lewa tu biti patna ya wa merlorai where wakada attitude na kokachikopasi me kwanga me bisa menta retalen total na watangin dengan ni vengarab ya kalau may Nelson na puno chikina manual lesar raro na bitang lo batkir na nonda batkir na ngoni Pasifika o sa dedo no plaka na kotir so no kotir saraga bena GP merle register betul nila access takin na bengara. Bisa. Tiene todo. Kuena, tarakan attitude na buno chukin it doesn't change your attitude. You kung mo biso ta ke chukum England, se chukum America se dava take yourself to the doctor. Wow, toto kasarana. Kero vital na talaki buno ela binyo klan di barro chukum minggo. Bula buno ay rani labinia. Kachukoko ndi anda kabuli talangana na tikubuli may ngilandi. Tariko bakali buno na rede ni sobira na maramera si tikubira na that fear and na ramadua mera lako ibalimbula sa tortok na ngon ndinde sangay ratobole mera lako pat kina ray talaga ni baka na baka tebor di nito sa tukoy balani gento emos tukoy ulo na sila sa tukoy tukoy urto serangan nito tatale borto bate borte keutiko sento tanangan no ito ko nito na ngata ito balik mengon sala doktor ba pamatal mandakin Jika talag maruntaw, dyan ako madali, mas like sa dali lakad balimbula. ya sangay dili talaga bigyan si
Oka darin ka sa wara ko seten na biltag. Dokter, pamanalaman. Iya. Nataman doray na siya, doray cukup ba nilimtar cukup ibiti, dokter ba? Naray ni Temoros na which is the delaying people coming over to the hospital. Even worse. Iya, ilem sering ah. Ilem ni Ratu Mati. Ona be divert kamanda ni tubital no Doon. kamanda oyo ni takchu na platform talango mito na bital no na obstetrics korna mukete. Okay, well, ilem nango na kibakasa into nango ni sando lenga. Ele werendo kayo baleta ni that's superstitious baleta ni beka ni wasing ni talendren reben ng father-in-law si mother-in-law pues may takin na lenga go beto beka ni wa levo ko may lenga beto beka ni kango ko may lenga that health kin na lenga nakamin to na numchiko for medical problem there is to be a logical medical explanation. Because of the society that we live in, there is superstitious you can't get na singirin taro parang. But nakang the mandakila chiko ya. Why did God create a hospital? And the main drama mga bukit nga kita na marami na kinunay. Ang sinugot Anjing sama kakak universitas. Betulnya kan sana pun ada kena na darai sa bilita kingana. Dawlim na bibarele. Iya. Karena cuko berarti ko sinila ko kese ko sinsoli ke nantona matin. Na lim ni barele. Kata ke buka kan salo tu cina na ya lungai cucisu. Iya. Ako ni ta sa mati nga zandolak mentona mati. Nata ko cikan ta balik. Iya. Dia nasar. Turang ganit ka? Iya, tapi lim ta ko na ta bili. Iya. Sila ko may base veio. Agora batendo com o NBBL, você coi cosa per la come che si per la come che. Dia nasar. Karena that reasoning of superstition, kau talangaya sa baka bulut tu na, nalang malenga, and it adds to the stress. Baka ba nita sim? Iya. Doni na sa gornita ni libro bi katalbayang sa bakurengan na stress, sonongon rela depressed, kila. So talangon na kung anong tala sa babu na sa tao bali na dia tosilio merbangkaran ng bula maka merlaki bali bula sa mer seeking help iya. Ko sarak mo sa may bata tao tali tu bing satu material tipo. Imang tau doang ka be wasi ame balata na vital no sing ba ko tingo balati pa matal ko simi na el na to me bala in ko na do meloray na GP sember ni lakan balin bulay. Kenta na tong ko ibiti sa na kana kalunga tanan no re access ta karaw. Totoo. Wala man nga na specialist na wili lebo kay bastia nani. Baleta may bala ni Guarda na specialist nel sember ni merleri de na specialist sa ando na ka merla undo na bala ni wawa. Ese nga ni ola ko nga leri den do na gynecologist raw. Wala ko leri na GP. Sa deswa ko tamen na refer na GP pena balibulilib. Yan sala ko na balibulilib sa do na tamen ni wawa bala. Na matanga na public hospital. Sa kay tokar na private yan do tani nila excess cap card to na na insurance Yo Ike, kebaka endona mati tobi ko sa endona gude leilai, wala ko emergency. Well, sa nga na bunimay na emergency sa contact to na specialist ke, totoo sa na nomloray. Ka ba bibite ko, sa ti ko endona mati, sa endona gude, sa endona mo si, sa la wali ko na ra, mo la ko belimpula, totoo na nomloray. Iyo, na bibaro taki, nanda matin tuike. Okay. Ito talaga ube tomano bina pamatal ko ito no tema ni so ni sando talabo chuk may the specialist clinic sando sul bek no no retik ni singa meron do lelo right beta nga ni sa fit don't need to go and see the doctor
Elevo na kisi que tu sandore, né? Kaya manda na matingo na kensa, na Pepsi Mia, que é passando o chico, no Pepsi Mia sabi na ka, okay, listan may after how many years may talip-tali. O isliv so na kis que tu sandore, sa chico so na bisaw, ngo na bikarem ko ito doon may natakabikim ni. O tinga, rasing may reality Raliwabok, wabok, ragay lestalani. Saya fag tunto ni matangin din ito kito sa singren ni bingaray rokin. Wako kota kichinga, kaya ka sa tukuni mo lako na go to the clinic, wala ko. Berarti ni kito cari ko babu ni way, ito na kaya tiko kung andrebi mo, talib kito chukani. Kung ani nangon nga kito sa kunila ko ni kina nangon kito sa kaya kinwikim ni you are discharged from the clinic. Sa singin do tali na nito yang ito. Kung nga bume. Oh, betok. Pinakabaliw sa Balik sa weekend na kaito ke. Where na India senga ni kito sando ito nito come to a clinic. No, can you give us another date? Okay, to na kay biti senga. Come in 3 months or 6 months. 1 year. 1 year, 3 years, sa gelesen sa Sambera so sa bude sara mo sa levisel kina sa ndren visele. Iya. Kaya me. Toto kasaranga o talita ka ng tubido ti takachiko ira na matatamata dari daver to na vasu libon sarangon dando kay tungo sandulo tundu libon na to mene ina mene binak ni rendam bulo to tolokin dala ko ni tukun ng dalenga binak baliw na mo ni wasema ya bitok ta bituranga nasi o nita menisilandi nanu mo bintu ti tekir to na sa mo na to ba tok man to kento na biti do rara na to ngolean ni balimbula Already mengatakan belum bengkaran kita. Beto to WhatsApp tu nggak beket na attitude beket na di Pasifika na nanda access na health o vamos to betul na bulan tumbe ni kina da society kina sa kachiko basti na society that we live in kala sa bakay culture weekend na nanda viral towards seeking help may nabulong ka rin kina rin kay ni beto to WhatsApp tu na attitude may tongo samo viti kere ganti Ada satu chicken sana tapa di bengkara bilang lain kau bengkara bikin me merabuke me bridge tak kena gap ya tapi bingit salah kan ini penotan ganti na saranga binak baliw turanganita o nanu masara nangona kita si chiko balikin menisilandi yang oleh no nito ne liti ko bali vale bikito ngai au singkela chungo na kai rete chiko ko bike o yo do pamuri saranga na kai to kunya tok ta bastia ni se ni rondo to matanangoni bengai la ko ngana luka se raba sa kuchirau bato ko na lubeng utangan ndo to bide mo au sando as a parent I was very alert nangona nga already kwa ni sate ko mebu baka na bukoli uping kofe au sa ko chukwa saranga au demu saranga menung balta ka au demu me korbuli au ko chukwa yo onito ne me amba ki ruchu ki vale sagai ya remur ko sagai observe ta chik sagai tuno ko biao hai au sa to redi ko ni ngona nga rutu mata na ngono ko chiru ko bilim bolo ko chira kaya saranga already kinayo na attitude and to vital ta chik di ko and the importance of us as parents to be alert na bimbi ni selele nga mati anda ngolean dio ni tuni ngai kanira raw na no ngai ngolean di bal ni pula ko sa stage 4 na cancer andora kana kena musibi kito ni wandi ba me ke osakila na the early diagnosis me kito ase follow up tak chiko na ngolean ni silandi iyo ya seranga do nungu experience vale ang do to pole mo wasya ba kalibuya na do vitala no iban kay do talea na nito ningo endo rer na ko balimbula nangon sa do lelore kino ko balimbula sa do ka ko biyaw aw na lak nga balimbula ko la ko mat kiyaw o yung sa do giri bal tak mo morning off mikro la ko mat so having that support system kaya na tartalo na biyan na maramo ko komenta ko may na bimbi ni no support may na diwatinda
Dr. Bastia, vena nomuni buni waiti ko melo toka. Bila mandala pasyente bir na maramara la kuchuka nera ngol chuka na non turang. Oh, nung racing lebu hardly. Keva kanga ke tondo kerir merla ko yani. Sargera do la ko yani. Ye ber na India, I think more than 50% of them they come with their husbands, eh? Si toka salanga, what a wonderful example, eh? That should be meant. Viva kung giti kinabali, we. Bikim na naturanga, pinakabali mo na nomuni siya matik malib, sarap na naturanga rasa matik minggo. Kaya na-interview talaga ni Dr. Nani Sikiti kay Dr. Tema. Bida naturanga, erto bitartarma, erto nga rep talaga, merto nga mibiyo sila na ngauna. And na ken na taray to, na non to sa may baka di mo na diyo to. Tareu sarvali na non to bitartarmai en buku ni non to bina kata me wasei na be kartu ready ti kolom ni vali en buku ni non sama itu mateo tinar to o marama te marama watina o wabdi bina sarkin na bimbi bikim ni naturanga ni sama ti kumai ni bitoko ni bakali ber na wati muni and vice versa tu ke bakatu matota mengol talangon na maybe kau si bada ba turangan ita sim. Iya, ton ginaka nita. But din kami bat na support Kember man na support may tumba. Na support man ilo mo limal don may nagtipo Na support ko ni ba man tajon may vice versa. Balik kaya buke na kaya buke me ngol yo man itu mati me kau berimpula sen na proses na laku dulu. Tira sare, tira tudoko. Dr. Bastia, me baka namuto ko niya may buhay. Nanumunto ngalian mo dole bisi ko yani. Dodol melita ka na Pepsi Mia. Karandui ngole nandui marama. Oni rede talian na sotal na panua ni bingarabikin. Iyo. Elep na ngol ini do la ko yani. Ina korno to indui kor ba pite. Iya. To me, it's not a priority. Oh, they don't prioritize their health. Yeah, so to lako, lem nangon kita na bingkar pa balbul to lako ni na maliu ni na tin na kalau kebek kina tulpa na kabi. Ya nangon talangaya, eran to lako kina meron to le taka bangkara kenda bangkara na men, right? Yeah. Pura chingai, it's the attitude and their perspective towards health. Kamanda na Pepsi Mia, kaya pa kamanda yung na marama. Oyo, nindo papulita na kensa ni ngus ni katiningon Ibando nangon ni bulan to kaya oyo, kaya pa to bi kensa. Oyo, binakato kensa ni marama. O be kensa ni ngus ni katiningon sa cervical cancer. Erang gindo tarong baleta. O ka tarong irtari. Iyo, na kensa kaya so, how do you screen? Yeah, with cervical cancer, there is a screening. Na screen yan na Pap smear. Na Pap smear, baka nga natarando na bau-bau, na iya bad men da wipe bau iya with it's a similar process. Na Pap smear ko na ranito ko na may ni simber ni tiko na mate. That you have changes that in the future, wasat ni sabos ko baka no? Kunilan. Na chiko na besaw, kaya baka sing na kaya takakina na next couple of years sarani cancer. That's a beauty about cervical cancer. You have a screening process. About that batak na cancer ni eloko ni katuningon is ovarian cancer. Elim na ngona kitunga may detecta ka, they are in the late stages. Samber, right? Na cancer ni lalangan ni katuningon si endometrial cancer. Elim na ngona kitundong ngay detekta ka, kaya sandala ko may sandulak si bibir nandra. Pambimbiber na marama kwersa utsi na nondra tobimate, mersa menopause, merangela kubir tal nandra. Kaya ngon kito sangit do taro mertungay mertu testa kina. They in the cancer stage, cervical cancer, you have a screening. That's the beauty about Pap smear. Nung care tinga bir na maram ko rabarong ti kumay. Kaya sa Pap smear wot kaya chikunan bim niya lewa, bertono bungomu. Merala kumay. Nakando kamo semua si tendondo reda.
Oyo ki bunway na ni na neuro clinic untuk nabi chikin do na side o ko sanandua indo barong odi ko nindo vital no bat kirna ni sando council ta kirna marama kur sandola to men result such with the cancer we can't manage you locally if you go abroad you have to have this certain amount of money and then kenda gindo baka sama tagaliswe the simple thing they could have done was get a pep smear Ito talaga nakaureda rin do bata tao bir na marama meron do take the opportunity to do pep smear. Meron do kay au simber ni sabatiu may babinaka. Na uno kay kim ni maram ni barong ti kumay. With us, that's our specialty. We are the the vagina doctors. Yes, we are the vagina doctors. Kaya ko mangwata ka na yung boy. We've smelled worse smells. Like may patete, we'll swap and we'll tell you. Binakata kaya naman like for 2 minutes rather than coming back couple of years with your young children. We've had with their children. Bersalang may then samber. Naman dua. Ker misalnya bicara nak. Di rasa nga sa ko naman dua iya da kuch kedan. Iya, pinsan nga. Okay, so beka nam dua ka sama na ninda baka nanong tali taksar nga binang bali marabunoy. Nom tuko na may di Pepsi me baka na bawa imbi yung garandalin. Yeah. Very easy for us to understand, to talk. Iya. Sa kanila bakit yung nabisele? Yeah. Bikin ni na barong cukumay. Sa kanila Nono mga na bawa Bukan di Totoo kasaraga marutak sarbali bikim dina barang ti kumain da marutak nirto may dami ti gonon na maramo bunuway dami tal cinang gondon na non to turangan nasi may Nelson may Nisilandi kanda may vital no tak cungos libo na ulutang bimbi membaleta na non tambulay non tambulan na maramay okla ni sa to ko kabatak sara libo na ulutang bikim ni na semati kumay kaya bakaw ni gabi nakatamo ni taro nga may directly biyaw aw nagay tuko berto na marambo ni wai kay initasimi aw na rin ngay nakabe mo gay semati kemni we kemni to kasar na sigbe na kanikway dokta Bastia to nagay tawir talabi kemlaw kay chuko tal na nakaw ni binakatamo ni wasebir na barong ti kumay na bimbi ni no ngole ni balimbula nanon talaki low rate tolo kay nabi matitaliso kau nanu momobuni takatiko do ngale may go sartung tam sartung angor to na kanda itaw okay era ngale may nanon to me wasesar nga kabi ba kong geti weekend tikmo bikim ni Dr. Bastian Yun, nangguray di ni betul bingara na obstetric and gynae. Live na vital no chungo it's gynae related Ono betal mama na obstetric na obstetric ya ver na marama kura kuni kura buketi tiko. Oya nunggu ker nga bikim ni na marama kaya baka ni sa kilani sa osa sing ni la kumainum ni mati ni bula nila ko nilay testaki kaya ni bukete sisenga nila ko yan ni balimbula mo nilay booking nakakitondo binakata may na early booking na early booking bali as soon as you're pregnant you present yourself to the hospital eleb na nguna so na marami merso nga ni matakar sangay do may booking ni kuwa the reason why we want na huni kalib ni booking sa na antenatal clinic na kinabuli mo beta na nguna ndang bukete kina chico so na mate kwenda rani wakia senda rani walia during the pregnancy so yarani bisota kana outcome ni basud kamandang go so namati go namati ni suka namati ni suka nindo na marami ni buket ito ko chwa namati ni suka mo ni kilabi na ko it can affect baby kwa rin ni babuna it can even cause death at any time
during the pregnancy na mati ni suka. Ya na mati ni suka, the effect depends on the level, how bad your sugar control is. Kaya baka kama kaya ko mdona marama, mati ni suka chiko sambukete, kaya lako tutolen keto tole bukeko, we can safely take her through the journey of pregnancy and comes out with a good outcome. Nakatangam na numa with na mati ni suka in pregnancy, okwera ni kaya baka sing control takibinak na suka, it can also affect baby. So nandutunto ba ono na congenital deformity. So especially where na matinisuka na matinuto cardiac problems in the unborn child. Na matinuto in the child ko the baby ko kun takachiko kaya kasi ngi nakachiko na mu control ni suka ya na reni ya son kaya na reni babun na matisuka. So ya nung ker nga you need to come in early for booking. Doya karua na numu atenta kachiko na antenatal clinic. Okay to sini binakatamo okay kito na antenatal clinic chiko na buni no may low rai. Na buni no may rai mito reda chiko kaya kai sona ka engandrevi meno buke. Kaya manta ikondo don marami nito lakwa ni na clinic ke minsan klaro na kung marama ni santo taleban nito internet clinic na lakwa ni nasulbi kemi na basala na turi nom ni pressure nom ni suka nom ni lelore be buniwai ko na reda na tama na mesa taka na lem ni kitemo na mesa si baka kito be mesa tunga chuko na buna so ke baka si raw totopatan na numu na gestational age, the weeks on gestation to the fundal height. Kaya kaya lev sibia, we need to find the reason. Lev nangona kaya kaya mo nilevu ito nataro. Nadama na buna. So let back nga tamata ka lev tamata ni kau ni tamata levu. Also kaya kaya mo nilevu. The other one that we worry about is diabetes. Because diabetes can cause bigger babies. Say kito mesha taka ngone laylay chikta lang na intrauterine growth restriction. Kaya kwa rin bahula ka talaga VP. So it's important kaya kani sa bukete sa tukuni mo lakwa ni na clinic, please come. Doya karua nangone sa ondo musitiawe lev nangone ketso sa do basal kina. Okay, you need to do this and this. Charang kay tuer na wali we can make okay. Kito simber ni ready to. Yan do tungon ber. Uy, kik sange bukete nga niya kusud ni mataka. Because it takes 9 months. 9 months. Iyo. Ele kenda sawa ni sasudan nga tiningon ni mataka. Sana kay bidiya. No, you need to prepare yourself. Doya, hindi talaga nakakaroon doon sa television ng clinic na birth preparedness. Na birth preparedness, tiko kina na no mubabaro kiko, kaya baka ni kubuketi chiko, ito na kaya man ni lenga, na no mubit, kiba tayo chiko iso na ilabo, ba bibi kada nito kaya, petilibi kada nito kaya, wasat kaya baka wasa bibi eleptiko, doon na songo, doon to ka na nito natachaba, kalabati ke. But this thing, the pregnancy, baka do list of the priority. Isa to kuno okay, wana kami na boiling, wana kami na lava ke labo. Se so nanguna so nakisi ke to no reda santo la kwani santo la kwani kay man santo scan sa lengo pe. Nada po sing la kumikin hindi ko sa kay chiku niyo pe. Ni sa tukon ni sa singya pa balibita ka chiku sabi tulo pa na singko. Sempre te sing tu na nito sing tu na ibon to bon. Kenda ni kailangan sa bukete. It's a family affair. You need to be keeping up money, you have to have plans. Mababaro te kikenda tiku. Yan nakaundo rede tiku do lenga chiku keda ni nakawito ke. Si bembe nga natakasongo. Si bembe nga nakalapata. You have to prioritize the pregnancy. Nakabakaliw.
Don't din na nabi baka na numili we baka nakatukunya. Ayan, ang bulan ni baka raw siya nga sartungay mes kawan ni tukunya. Magay sudan ni mata kan magay lang tumini ko sa antor kali. Então, ao ver também não você nem não é basi me baleta na early pregnancy. Yes. Então na study kita tak apa me balai. Me baletira na o kende sarang ni toke. Correto ka me balai. Baleta na early pregnancy scan. Dona research me adaka baleta na kani early pregnancies. Access to early antenatal clinic service for Pacific immigrants. Kurang bu ina kena madala na results na lebu ni lorai no kenta. Na first booking after 28 weeks. Ibalangi ike na standard na booking before 12 weeks. Kebali siyang kakatuli na mo pula. Ito naman sa doon scan. Nakikita na mo ng ra. Pagmamdata ko bastia. Nasa soli kita pa na mo package. Sa babaro tiki kung balita na mo baksul. Iyo kenda. Tasa ato ka may balangi. Iyo se siyang nga nindali scan. So bilang sa anto lang ka bali balangi. Kalau pala ni renti bala na binuway to kami palang kaya na ba baso do. Sagalak to may sabag tumatang na clinic no antenatal care. Yo, o kenda ngona. Nando ba bibita ki access antenatal care. Tao gusto to tiko, o sa labos tiko may balit kito Doon. kene ito chutaran do na nito ang boss na chingkapo. Kunilenga sa kosar ngaya nanu to vitala no do tal maramang ngo kachuk mo ko nanu nataro ono gay bako tembangan biki muni ngo membaleta na bi matanggali cancer di kato ni ngoni ono gay tabule mo gay bi semati dokter nani wa oh yo ay dokter nani yo ataram chuka mo ko vida na matanggali cancer duin di kato ni ngoni tar chuka mo yo meme mama paino naka meme Yeah. Alguém invitar ele na chat page, eh? Dono Yeah. binakay o doktor nani nagay sumen na nomunitaro o nagay imbitan ni na nomuni inbox ababi ni binaksar kin bali binakbali sar wikim do na biwa kanam do sem may kuwa do na kanalebu ni no ababi ni binakachumay na barorong kalungatan na sige ni kuwa kina nomundo time sa chiko matamdo Naksar valeu. naka dumat manda Yeah. naka nita malo nani naka tahu naka Dr. Bastia toka lolo mayani isa na ko nagbalim sar berto na biokani na bunway korto siya mamay ni ko totok makawoti na non to maybe we say and non to may tiko boli pat kay kenda and sino binakani ko and non to may waseti ko bikenda le usar na tukutuku membaleta na non dala kilore bal nimbul women's health the babi ni binaka bi Dr. Basitia Rati Dr. Tema Rasoki Windas, Dr. Nani Sikiti, kay turangan ita Simeone, taga Kimbao, karena starti ko may Nelson, may New Zealand. Dapat binaka, na levo ni Bekar to may wasebi ka nilikuwa, wikim doon na siya mati kumay, no ni Taro ti kumay, aw sanang kay siya mati kimuni, and inbox, muni kay siya masar nga wag dono virtu da wasia chukuni ko so ni tuku may baleta ng bimbi may takakuni da mandwa non tong wala ni balimbula may dala kiluray access the health system kakuni rere taro o ira na buni wa era marata kami tong wala ni may dala ki tukuni ni biro ngona kay ito beauty ngona kay manati utik si so makanangono on siya kang bakanikla na matituwi community ko la kumatangali ta kanang blood test so nangon ni nindoli turno tanra sangay luri terkin so na matitali chukuwiket daka ko ni rere daka ko ni mandua da maraw nira tunggo so na nanda marama turang bunway kara sule may bikeda na bakasale so menda nakapay sa mga nakan bikim ni nakabalisar na naman ni bakarong may na nung program ni kuwa ele mo nakada bulir kina siya ngol nga bikeda na marama babi ni binaktal nga berturang non rubito ko nito ko bikenda ya kaya makatal nga manila ko menala kito matal nga ta si tu mate oir na wekada turang o keda na marama tato ko nir talanga niro ir na lubenda na ready keda tiko nira ready tacho ko nilo manina sera ready na nilo manita ng bulan nilo loma
nangole talanga non rambula pakatikir nangona linduke non ramato mabale, they will take that love with them. Kena karua ni tanto lako asa may bal ni bula. When we always go to the hospital, our children will also do the same thing to their children. So let's not be afraid of going to the doctors, because the doctors are there for us. Arlaki bulia baki wono baki walo baki tini so sarang baki tin karua to study medicine for us, for our benefit. So let's make the most of it. Ni tuko na nga ni volta mo na buni wa yang weekenda. Tiko na non retavi. Merang garab ena ko ngina kina sa kambimbi na nongo biba kaunggetu kan bikem ni tolok sar kema kau ni bina katu meningai bitartar be Dr. Bastia Dati, Dr. Temra Soki Windas, Dr. Nani Sisikiti ke simi wani tanga ke bau ni bitartar ngami biam ono ga semati kem ni virto lele besar na bital na saochi ertaro wakasalamai au sama ni semati kem ni sar virto nama maramo bunuai dora kan orto marau na bunuai saat itu kalau tuba nak vale bu beransese dodolangi tawake yes dono binak saat itu kalau tuba for more awareness program, so we will be doing more advocacy for 2025. I will be putting a schedule for January to December so we can have a week of monthly talks, health talks. So on certain weekends, first weekends of the month, we will invite different doctors, different nurses. Dalak talaga mayroon winuway ni Mata, winuway ni Mona, winuway ni Beka, kaya member ito nang tama kasama, kaya nang bulo to doko, meron ng ngole meron ng may talon o weekend. So this is a good opportunity for you to, reflect on our own lives, because, health is wealth. Kaya kachiko na nung mumbangi, chin ng dola, rusang mulong dola siya, mani dola miliyon, ikaw matitiko, that money is meaningless. That money means nothing if you are sick. Di ko siya bulong-bulong minakatikong go, siya chukubi ko na ngona, mongola ni balimbula, take yourself to the doctor. Take yourself to the doctor. I was so happy to have Dr. Simeon Tanglakibao joining us from the mental health. So if you are suffering from any issues about your mind, your mental health, if you feel that you're doing something that is not normal, go and seek help. This is the encouragement from all our medical doctors. So na matinisudo, na kataningoane, wikem ni na turanga, na nomuni susua, kaya makau ni sa reida, ni sa alak chumay nanra, kuni bunitaka. Go to the doctor. Dole mo nangona, wikem ni na turanga, sometimes you are shy to share what you're going through. So nangona doto kun chungan with namating ko na prostate cancer, do wude may na nomuni aya baka turanga, kaya doon nakasalenga chiko, kina, go to the doctor. Na the program mo na sinto na kabuntag. Pero kasatuko ng mga Dr. Bastia. We can na marami when it comes to Pep Smear. Dako ni mandua. Kaya tunjuk ko kaya baka nga biyo nga nabobo ng gardalingan. Not even 2 minutes or less than that. Sa turumen na swab, and they take it to the lab and they'll tell you the result immediately. Ko kamo ko. Dala ko nga may baka tete turumen na swab. You close the legs again, you go home. Pinakadakya. May nanom kayo ngole may balnimbula. Sartong kayo may dambit to ng ngole. Saan kayo dambit to ta? Saan kayo nakatunabit ng raki? Ni sako na cancer. So, nanon tayo alam nga, nakyan kayo to sa nakit yung nga mati to bikenda. So, kaya sarang nga bakang bibibig kami ni. Wasen na video ko, tamaro takanor tungol may na punuay. Tamaro takanor tungol na paruay. It's a Saturday for them. They're supposed to be with their families. But they decided to sit together in a room to talk to us, to encourage all of us. So it's really, really important. Thank you everybody for the support. Sai Suwari, Veranice Sendondolangi, thank you. Yes, we need many more of these discussions, and we need not to hide anything. No more hiding. The wasara nga bang nandonu, medang bulang palaw. Nakabalib Sara, dan kay sa total na kami ng total na nunggu live,
and non tapi ba kung giti ko ni sig binangan ni kuwa aw sa lolo mo tiyan wikim ni mana mata. Naka Joey, naka June kam Camila. Thank you for joining in. Yes, let's encourage each other, to continue to help one another. Naka William Dati, thank you. Naka nilakma Dr. Vasitia, thank you to Onay Lau. Sabi boss ko baka Dr. Vasitia. And that's kuha. So let's support one another, help each other for the betterment of our country, Fiji. Naka, take care.